Phiyaba o borok bahai bai thani kwrwi. Tamungwi obono sumung kotor achaijak, tabukbo oro achai habwi phaimani belai kheno bolong, borok, borok hokjak kha, tai borokno kwbangma rajani system rok joto paijak no, borok kwthar kwthar kotor panda khlainai pailaikha. Phiyaba tabukbo tongkho chini mukumu, hukumu, bebakno kwrwngjak, bubagrani tongmungno bini bo lukurokni bwkhao achaijak. Tamni hinba obono je salkhe chwng ma salaimani, chini o je Tripura wngkha princely state. Voice over rwi rinai hwnkhe Hindi bai kwthar khalainai. Hindi bai samani wngkha. Wngkha. Lamsogo nai tongnai khopangni rangchakni mari kiching songno ani YouTube channel o. Tini o. Report rohorwi nai, bono bosoro 1 koti taka rang rwnani kaisa provision tongo. Nokho bodol mukdam se tongo. Lamsogo swrang jati naitongnai hasteni lukurokno, norok jotono saimana phainai August talni 14 salmari hayakaba 19 August wngkha chini hani bubagra hano, o hano hasteno naikol langnai Tiprasarokni bubagra, joto dophani bubagra je Tripura hasteno kaham khe naikolwi je tabuk hinjagwi tongo modern architecture of Tripura, hai khe ba Bangla bai hinjago adhunik rupokar Tripurani hinwi. Hingke bini achaima salno rwgwi haphangni bwkhaktwi lelamung bo saklaijakha, hingke tei bubagrani achaima sal tei tini bai sal chini ekba sal dok se tongsio bini sal palaijaknani. Phiyaba chwng bisi brum brum nukjagwi tongo o bubagrani achaima salno palaijago thikno chini simalwngo chwng tini phaisa paijak. Bubagra khor Agulini Bottola o, Bottola-ni bubagrani simalwngo. Chwng bisi brum brum no chini swrang jatini bisingtwi norokno kaham hamya mangpili phunuknani chaitogwi tongo chwng je mansak. Omo hai kheno chwng tini o phaisa paikha bubagrani simalwngo tei chwng tini oro phai nukha je aswk khe bolong, aswk khe bolong omo nok gana no sitra khibjaknai phano se omo khe aswk wngya. Naina di norok ang cameraman changnai no koinai, o je bolong rok kisa kisa phunukna bagwi ang bai bwsa se chuk tongbai kha o je bolong rok. Omo belai no uanama sisa kok tamo hwnkha hwnkhe haphang ni bwkhaktwi aswk saklai jakha, aswk kobok jakha je 19 August Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani achaima sal hinwi. Phiya ba chwng nukjagwi tongo, Bubagrani achaima salni salsa salnwi swkang simi se clean khaijago eba sap sutra khlaijago. Phiya ba chwng bisi brum brum no omo hai khe nugo je kubuni achaima salno karwi kubuni jora rogo hwnkhe eba kubuni time rogo hwnkha hwnkhe omo hai kheno bolong sitra mitra, sitra mitra to sa saliya aswk khe bolong, aswk khe bolong omo, tamo sanai, simalwng bo jaga abo se rutugwi maya hai omo hai mangpili chwng norokno phunugwi tongo. Hwnkhe ang omono koinai omo hai achaima salo simi de, bubagrani achaima salni salsa salnwi swkang eba salchini swkang simi de, omo hai khe sap sutra khlaijaknani nang eba bubagrani achaima salno rwgwi jora thwgwino oro sap sutra khlai eba clean khai naithothok khai simalwngno mwchang riwi tonina nang, abo tabuk norokno saimanchinai hasteni lukurok. Hwnkhe norok choyawi naitongdi chwng tinini, chwng tini simalwngo phaisa phaikha bubagrani simalwngo norokno phunuknai tei bo kaham hamya bo bahai rok kok rok naitongdi swrang chati choyawi no. Norok jotono saimano 19 August wngkha chini hani bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani achaima sal. 19 August wngkha bini philsara chitham hai khe 113 tomo achaima sal wngna kana thangwi tongo. Hwnkhe bono chwng bubagra simiya bono hinjago modern architecture of Tripura bo hinwi tabuk sinijago eba sinijagwi tongo. Hwnkhe bubagrani salsa salnwi swkang simi se lai thangnai bisi rogo bo kwdwngma bisi romwi no taklai bo omo sap sutra khlaimani bo taklai khai phiya nukjakha chwng. Ang bai baksa se o bolong logwi tong sio. Phiya ba salsa salnwi swkang simi se omo hai khe sap sutra khlaijakma rok nugo. Haidi hwnkhe chwng tini chini logi tongo tabuk Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni adongjwk, hwnkhe bono tini omo hai mangpili nugwi bobo hai ma tongkha bubagrani achaima salno rwgwi. Abo kisa kok swngnai ano. Jotono khulumkha. Obo hai nukha hwnkhe ani siming ya, ang uansugo chini o ha-o tongnai chini joto borokni no kha khamna dorkar, karon bubagra chini bagwi siming ya, not Tiprasa, joto borokni bagwi no bo salsa paithak chini raja hwnmani kok kom ya oro. Paithak raja bo o hano rajotwo khalangmani. Obo se bini o jaga o tamo khai tonjakha apni song nahar baidi nuk tongo na ani uklugo. Ar tei waisa sana muchung camera no yang bwskangni looks no kisa phunuk di hinwi. Yango naidi ekdom kolokma kotorma khai bridge nugano norok. Swnammani bisi baluk ya kho. Thik aboni logino nugano o bolongno. Amni song hoito uansuk tongmano chwng bo bolongo phaiwi omo hai tini interview rwlaikha hinwi. Kintu obo bolong ya, obo Agartala jeta chini Tripura rajyoni jeta main town Agartala city bisingo se obo o bolong. Chini bubagra Bir Bikram Manikya Bahadur Debbarmani simlango se obo. Chwng borok kwlwk tong, borok swklwkjak tong chwng. Uansuk naibai sidi. Uansukmung judi airport no mung swlai ri rwkha, chwng bono sonman rwo. Amswk bai simi wngya. Bini je jaga paithak lama paithak, bini je jaga bo phai last thupaimani jaga Simlang. Abono judi obo hai bolong khai tongkha hwnkhe uansukna dorkar, chwng ki bono sonman rwo? Obo ki bini sonman ni kwlaikha? Judi aswkno hamjago chini Tiprasa rokno, chini borok rokno hwnkhe tini o chehra change wngkhamu. Tei kaisa kok sana muchungo ang, judi Bubagra Bir Bikram Manikya Bahadur Debbarma ni biloge judi Debbarma mung tongya hinkhe hoito oboni change, oboni chehra jeta chwng tini nukmani change wngkhamu. Tangwi maya tongnai 25-30 bosor sorkar no judi change khai tini oro achuk man phaio hinkhe o je chikon sasa je jaga no tangwi tini mondir sram ri maya chwngno. Obo hai khe bolong wngwi tongna nang lama kwrwi phainani. Hwnkhe ani kok swngmung tongnai, chwng bisi brum brum no nugo salsa salnwi ya khe sal kisa ni swkang bubagrano achaima salni swkang simi si sap sutra khlai kisisa himna lama eba bubagrani simalwngno borom yapharna bagwi simi sap sutra khaiwi tiyar khaijakma nugo. Obono twi le tamo sana muchung, omo chwng salsa salnwi simi da omo hai khe chanai na bobo hai khe chanai? Aboni bagwi sana muchungo abo je sap sutra khaijakma bo Raj poribar ni hoite application rwma pore se MC o, aboni pore se oro samung wngo. Abo ang uansugo chini bagwi belai lachima sija bepar. Jara joto jon Tiprasa o tama bukung bara tama bukung kolok joto jon Tiprasa o tongnai jotoni bagwi no abo lachima sija bepar. Karon chwng naidi kwbangma mondir tongo, ang obono mondir hinwi uansugo. Kwbangma mondir tongo, daily sap sutra khaijak nukgano. Hwnkhe chini omo chini bagwi, chini hani bagwi kaisa mondir bo chini bagwi tamo khlai kwlangya tongkha? Tamo bagwi bini obono tini omo hai khe tonna kwlai? Sorkar ki nukya obono? Naki chwng omoni bagwi andolon khaidi hinwi borok khaikha hwnkhe chajaknai? Kintu ang uansugo chini bubagrani bagwi jodi andolon khaina khai chwng joto mili Tiprasa mili khlai mano, kintu obo amne songno swngna muchung, obo ki chini bubagra ni bagwi, chini Maharaja ni bagwi ki obo ki sonmanjonok samung dangno? Bini manthaino chwng tini lama lama doga doga thangwi sanaina kwlainai. Bo chini bagwi aswk khe uansugwi kwlang thangkha, chini future, chini bobisot, chini chwrai hwndi, chwng hwndi jotono se man phaijak, chini chwrairokbo man thanai. Aboni bo je aswk uansuk kwlangma pore chwng jodi buini doga doga thangwi je chini Maharajani simlangno bo hai khai rwdi, tei hai khai rwdi, sama amo ki chini bubagrani bagwi sonmanjonok wngnai? Uansukna nango jotono, uansuk naibaidi. Hwnkhe ang tei kaisa swngmung tongnai, tabuk norok Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni bwkhaktwi omo hai tini bubagra achaima salni sal kisa swkang omo hai khe bolong kwbangma buphang aswk khe lokha se baksa se wng tongbai se, baksa ba chini se phano se lokbai kha. Norokni mothani bwkhaktwi le bobo hai yapri mo hai mangpili nugwi bobo hai yapri rok sena hwnwi uansugwi tong? Ang thanai bosoro bo sajak je oboni bagwi kebo khaya phano chwng Maharaja Bir Bikram Welfare Society chwng bachajak hwnwi, kintu ang saichung sak pariya, ang aphuru bo logi sanjak, kintu taksu jora kebo logi riya ba kebo sahoya je phaidi khlai lainai, aku lainai hinwi, jar karone ang tini bo obo change khlai maya nugwi khub muktwi kwlaio bwkhao. Tabukbo ang sao je phaidi, tabuk phano phaidi, anytime phaidi chwng khlai lainai. Kebo jodi ano logi uklugo ba ganao phai sapaikha phaidi, chwng nini logi tongo, thanglainai, phailainai, khailainai, ang tabukbo raji tongo ang khainai. Obono swlainani bagwi. Ebong ani society o joto jon tongnai borokbo tongo ani logi, je phaidi haidi khlainai hwnkhe tabuk khlai mano. Kintu ang naio ani logi tei koyek jona borok phai bacha phaidi, saichung sak obo pariya. To chwng jotono mili khlai lainai. Tei kaisa paithak swngmung tongnai, o tini omo hai mangpili je aswk bolong nukha, hwnkhe haphangno le bobo hai kok kwchangno muchung omo je mangpili nugwi tini phai oro? Ang sana muchungo tini tabuk je sorkar tongmani bongno thangte phaite jodi saka twi phan thangtu, tola twi phan thangtu, mokol kisa guri naharbaidi hinwi. Jehetu amne song chajagwi chwngno sayawi chini Agartala airport no jodi Maharaja Bir Bikram airport sramwi ri mankha hwnkhe, obono tangwi sram ri maya wngna kwlai. Ar asa tongo je amne song obono change khai rwano hinwi. To taklai wngya hwnkhe next year o taisa nuklainai tamo khlai lai man. Tobe asa khaio je change khlai rwano hinwi. Hwnkhe emne to mane salsa salnwini bisingo sap khaijakma bai simi da satisfaction no naki bisi romwi eba jora kolok romwi no khaijak hwnkhe bo hai uansuk? Ang thanai bosoro sao je obono kaisa tourism place sram mano hwnwi. To sorkar to sao je, ang just kaisa kok sao no, sorkar to sao je bongthani chakri kwrwi, kwrwi, kwrwi hwnwi. Obono jodi kaisa tourism place ramwi rwkha hinkhe, o jaga kaisa home guard, sorry, kaisa guard nangnai. Obono decorate khaina bagwi borok nangnai. Obono garden sramwi, obono naithok khai tonna bagwi oro garden nangnai. Minimum 5 hoite 10 jon borok oro samungo habwi mano, plus bongni life change wng thanai. To obono semano bo kokni bagwino saka je omo bo change wngnai, chini borok bo komse kom 5 hoite 10 jonni borok life change wngnai, obono change khaidi, tourism place kaisa sramwi rwdi hinwi. Tamni bagwi chwng bini achaima sal phaikhe simi khlaina kwlaiba? Omo chini bagwi belai opmanjonok samung. Obo ekdom chaya. Oh. Belai nangmani kok saka Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni adongjwk chini madam. Hwnkhe ang cameraman no koinai chini ukulokni mangpili je simalung aswk khe bolong wngwi tongkha, aswk khe kolok wng tongkha, aswk khe thangwi se maya wng tongkha, abono kisa camera bai chagwi phunukna bagwi ang koinai. Norok jotono saimano 19 August wngkha chini Bubagra Bir Bikram Manikya Bahadurni achaima sal. Bo achaimani August talni 19 salmari eba 19 date o tei bo achaimani bisi wngkha 1908 bisi bo. Hwnkhe o tei salsa salni pore kheno bini achaima sal wngnai. Hwnkhe chwng tini bini achaima salno rwgwi Bubagrani simalwng haya khe ba joto Bubagra bosongni simalwngo chwng phai sok phaikha. Tamoni hinba Bubagrani achaima salno rwgwi bisi brum brumno o Bubagra bosongni simalwngo. Hai khe bo oro joto Bubagrani no oro simalwng tongo. Hwnkhe o simalwngo phaino haphangni bwkhaktwi bo eba juda juda mothani bwkhaktwi bo borom yapharlaio. O chwng nukjagwi tongo abo sudu achaima salno rwgwi simi se salsa salnwi swkang simi se omo hai khe sap sutra khlaijago. Phiyaba chwng tini oro phai nukha agini simi no lai thangnai bisi kwdwkma simi no simalwngni phataro eba Bubagra bosongni simalwngni phataro je wall rijak, wall rijakni phataro chwng nugo sap sutra khlaijakya eba ani mwnam kosok, mairok khibjak, bosta khibjak, tei kwbangma juda juda ri mwnamrok khibjak, omo kwtal kok ya. Hwnkhe omo hai kheno tabukbo sap sutra khlaijakya kho. Hwnkhe ang cameraman no koinai gate ni phasingo kisa mangpili chakmani yagulo. Ayang Bubagra bosongni je simalwng tongo, ah jaga o bolongni bagwi simalwng rok tong kwrwi kha, obo sudu se sijakliya. Hwnkhe ang cameraman no koinai twrwk twrwk ayang simalwng bwkhago bo chini swrangchatini bisingtwi hasteni lukurokno tamo kaham hamya borokno saimanthun o mangpilini bisingtwi. Belai no uanama singsa tei belai no kha sajakmani kok tamoni hinba simalwng tongtwtwi se kwrwi hai khe ma tongthok aswk khe bolong kolok wngbaikha buphang bono aswk khe saharjak baikha. Khum rok bo tamo khum da hinai tamo mung maliya aswk khe kolok sijakliya simalwng sudu se sijakliya hwnkhe abo bo jaga thangsoi abo norokno uansugwi norokno sabai sidi. Hwnkhe ang cameraman no koinai yang phataro kisa sajwk tongmani bagwi.